Gaymei tingchung meic gaymei ta salam ti e. Asei gaymei chamv khatni neihlamei chamv phungc guang e. Mi kiu thu guang punimei tuang Sunday pi nungc, date 12 pi nungc ti ha, khwang ruh kaimei ganv khou ti hei Ruangmei gospel music video album ti release akhat sw puni the. Mi tuang lu tei khatni title tei thu He Apu Ravguangc twna kaw e. Mi lu ti hei singer, artist ruina Aram Rengzeng khou ruina alau swna khwan gay kanmei Susana Kamei khatni Chun Gengmei kanei ruina swaloumei tuang lu e. Mi lu ti hei thow thow ruina lyrics khatni composer khatni music hei thow thow ruina kasiamhlou tuang cho twmei ganv khou ti lyrics and composer tw ruina Bungzinbi Kamei kamei ruina hina kasiamhloumei tuang lu the. Music tw ruina thow ruina kasiamhlou tuang cho twmei ganv khou ti hei Chung Thangga ruina kasiamhloumei tuang music the. Kumna mi tuang lu khou ti hei Chun khatni Susana kanei reymei gospel video swna patmei a, reymei swna kanei collaborate swna swan tiiloumei tuang lu e. Kumna mi tuang lu tei ti hei mi guayna ruina Sunday pi nungc khwang ruh kaimei ganv khou ti ha, taw guangmei tuang Sunday khou ti ha mi tuang lu the release sw puni the twna salou ni tuang the. Meic guayna kingtowloumei guay ruina khatni mi tuang lu ta tarina nkhwanna bammei guay ruina khatni kingtowloumei guay ruina Ravguangc tuang suaihiam ta gayna laatowmei sw kandiu twna salouna mi tuang video tuang greetings ti ha meic kathuicna khou mi tuang short clip ruina tithay guangmei tuang the, thuanc ku the.